20 yıldan zeedä Gagauziya Halk Topluşun deputatı Födor Yanioglo Çokmaydan küüyündän çalıştı. O tehnik uurunda doktor. Çok yıllar bücet komissiyasının öndercisi oldu. Deputat olarak türlü kanon proektlerini yazdı. O kanonnarın arasından bitkisi daa hem su mallarını korumak için. Födor Yanioglonun kollegaları hem dostları nışannadılar, ani geçindi adam, angısı avtonomiya için çok yaptı. Очень жаль, что мы потеряли такого опытного, порядочного, знающего человека своё дело, это Яниогло Фёдора Петровича. Он был одним из Yazık, ama kaybettik bölä esaplı hem becerikli adamı. O bilärdi kendi işini. O te o insannarın arasında, angıları sevgili işinnän zanaatlanêrlar. O herzaman bücet soruşlarınnan zanaatlanardı. Kendi işini üüsek uurda yapardı. Çoyu gençlär deputatlar ondan örnek alardı. Всегда он ко всем вопросам, проблемам подходил прагматично, профессионально. И многие молодые ребята, депутаты, которые становились первый раз и второй, прислушивались с уважением к его мнению. Komrat dolayın administraţiyasının başı İvan Topal nışannadı, ani çok yıl barabar Födor Yaniogloylan çalıştı. O çizgiledi, ani Gagauziya becerikli hem ii adamsız kaldı. Kanon yazmak işindän kaarä Födor Yanioglo pek çok çalıştı ilerletmää deyni Gagauziyanın çiftçi bölümünü dä. Человек был с большой буквы человеком. Он очень грамотный человек был, воспитанный. Он всегда проявлял дипломатию. Мы с ним работали четыре созыва в Народном собрании. Halizdän insandı, üürenikli adamdı Födor Yanioglo. Herzaman laflarlan problemayı çözärdi. Biz onunnan işledik Halk Topluşunda dört toplum ardı-ardına. Sade ii laflar var nicä onun için söleyim. Biz hepsimiz kahırdayız. Senselesinä hem yakındakılarına dileeriz dayanmak. Бывали разные моменты. Человек мог выпрямить, разгладить ситуацию. И, конечно, мы все скорбим и передаём слова скорби, утешения родным и близким. Bitki aylar Födor Yanioglo pay almazdı Gagauziya Halk Topluşun oturuşlarında, yufka saalık beterinä. Kıran ayın bitkisindä başkan İrina Vlah Mihail Çakir ödülünü Födor Yaniogloya baaşladı, ani ilerletti hem kaviletti Gagauziyayı. Marina Topal, Maya Sadoviç, Väçeslav Kısa, Artöm Topal, GRT Haberlär.